Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвирхъау хабар горӕты центры. Цы мадзӕлттӕ ист цӕуы ацы цауы фӕдыл? Хъахъхъӕд ӕрцыдысты конституцион нормӕтӕ. Фарастӕм июны нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕ. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Не мбӕстаг ӕвзонг шахматисттӕ бахаудтой хуыздӕр дӕс командӕйы скондмӕ. Хъаугъа дыууӕ кандидаты хсӕн. Нӕ горӕты центры не мбӕстӕгтӕ ӕвдисӕн уыдысты парламенты депутаттӕм кандидаттӕй сӕ иу иннӕйы кӕй фехста, уымӕн. Мидхъуыддӕгты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы цауы фӕдыл ныртӕккӕ уагъд цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Абон Цхинвалы Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Пушкины уынджы тигъыл нӕ ӕмбӕстӕгтӕй дыууӕйы хсӕн ӕрцыд хъаугъа. Йӕ хайадисджытӕй сӕ иу ӕхсӕнгарзӕй фехста 40 аздзыд Тадтаты Аланы. Мидхъуыддӕгты министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уыдон бӕрӕг кӕнынц ацы цауы хайадисджыты нӕмттӕ ӕмӕ уый фӕдыл цӕуы фӕдагурӕн куыст. Рынчыны баластой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ, цыран ын бакодтой ӕмбӕлон ӕххуыс. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый цардӕн тӕссаг нӕу. В начале третьего дня поступил больной, Таттаев Алан, 40 лет, был доставлен попутным автотранспортом. Значит, при поступлении, что на себя обращало внимание, имелись раны кровоточащие, умеренно кровоточащие в области левой верхней конечности, две раны. При поступлении было проведено ПХО ран, проведена рентгенография левой верхней конечности, выявлены переломы. Значит, проведено ПХО, как я уже сказал, была наложена септическая повязка, гипсовая лангета на левую верхнюю конечность. Больной госпитализирован в отделении травматологии. Состояние больного средней степени тяжести и ничего угрожающего жизни пациента нет. В данный момент находится в отделении травматологии. Ацы цауы ӕвдисӕнтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъаугъа ӕрцыд депутаттӕм ӕвзӕрстыты хайадисджытӕй дыууӕйы хсӕн. Мидхъуыддӕгты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нырма кӕронмӕ фӕдагурӕн куыст нӕ фӕцис ӕмӕ ӕргом нӕ зӕгъынц хъаугъайы аххосаг ӕмӕ йӕ хайадисджыты нӕмттӕ. Битеты Ирина, Остъаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕппӕт конституцион нормӕтӕм гӕсгӕ. Банысан кодтой хицӕн бӕстӕтӕй ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ. Знон фарастӕм июны нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ уӕ хатдзӕгтимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Централон ӕвзарӕн комиссийы информацион центр дарддӕр йӕ куыст кӕны. Централон ӕвзарӕн комиссийы сӕрдар Плиты Белла фехъусын кодта республикӕйы парламентмӕ ӕвдӕм ӕрсидты развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ Централон ӕвзарӕн комисс фехъусын кӕндзӕн фондз бонмӕ. Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕмӕ сын арӕзт ӕрцыд развӕлгъау хатдзӕгтӕ. Абон Централон ӕвзарӕн комиссийы информацион центры ӕвзарӕн комиссы сӕрдар Плиты Белла журналисттӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕн информаци радта хъӕлӕс кӕныны развӕлгъау фӕстиуджыты фӕдыл. Ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕрбацыдысты ӕвзарджытӕн сӕ 65 процентӕй фылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы Конституцимӕ гӕсгӕ парламентон ӕвзӕрстытӕ нымад ӕрцыдысты. Фыццаг бынаты ис парти Иугонд Ирыстон, дыккаг у Адӕмон парти ӕмӕ ӕртыккаг та Ныхас. Коммунистон партийӕн ӕвзарджытӕ хъӕлӕс радтой 8%, Фыдыбӕстӕйӕн ӕртӕ ӕмӕ Иудзинадӕн та 3%-мӕ ӕввахс. Плиты Белла ма фехъусын кодта иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй дӕр. Ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ банысан кодтой, ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты ӕппӕт конституцион нормӕтӕм гӕсгӕ. Пять людей, они подписают, и потом есть голос покладут на урну. Урна это стекло. И там мы все видим, от А до З мы все видим. Каждый голос имеет полный контроль. Это даже лучше, чем что у нас есть на Западе, где, например, в Бельгии мы голосуем через компьютер. И там никто может контролировать, зачем мы голосуем. Нет, этот выбор, там, что я видел, это 100% чистый и 100% демократический, 100% хорошо. Ӕдӕппӕт 17 иумандатон зылдӕй ӕвзӕрстыты хайад райстой 98 кандидаты, уыдонӕй 60 уыдысты партитӕй раразмӕгонд кандидаттӕ ӕмӕ 38 та сӕ кандидатурӕтӕ сӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты мажоритарон пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ, ома 34 депутатӕй се мбис ӕвзӕрст ӕрцыдысты партиты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, иннӕтӕ та иумандатон зылдтӕм гӕсгӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Парламенты сӕрдар Гасситы Петр раарфӕ кодта политикон партитӕн ӕмӕ иумандатон зылдтӕй парламентмӕ кӕй сӕвзӕрстой, уыдонӕн, стӕй не мбӕстӕгтӕн, ӕвзӕрстытӕ ӕмбӕлон ӕмӕ сабыр уавӕры кӕй ацыдысты, уый тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дардтой ацы политикон процессмӕ ӕмӕ йын скодтой ӕмбӕлон аргъ. Я бы хотел также поблагодарить всех, кто принял участие, кто пришел на избирательные участки, независимо от того, за кого он голосовал, и выполнил свой гражданский долг. И мне очень приятно, что у нас политически грамотный народ, который верно оценил работу каждой партии за последние 5 лет. Партия «Осетия» работала до выборов, во время выборов и будет продолжать дальше работать на благо наших граждан. Вы знаете, у нас было беспрецедентное количество наблюдателей как из наших дружественных стран, из ближнего зарубежья, из дальнего зарубежья. Вот политическое событие, которое, не побоюсь этого слова, было проведено на самом высоком уровне, в самой тихой, спокойной обстановке, показало, что у нас высоко развит институт демократии. И, разумеется, эти журналисты, представители Евросоюза, других стран, они скажут свое слово, когда вернутся к себе, расскажут обо всем об этом. И, конечно же, это еще одна та самая капля, которая точит камень. Я думаю, что следующее признание мы тоже увидим и тоже порадуемся. Ханты-Мансийскы уагъд цыдысты ӕппӕтдунеон спортивон ерыстӕ теннис, ленк кӕнын ӕмӕ шахмӕттӕй, цыран хайад райстой дунейы 60 бӕстӕйы, уыдонимӕ нӕ республикӕйы ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Мадзалы ма организаци ӕрцыд конкурс уырыссаг ӕвзагӕй, цыран нӕ минӕвӕрттӕ систы уӕлахиздзаутӕ, уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрхастой цалдӕр призы ӕмӕ бахаудтой хуыздӕр 10 командӕйы скондмӕ. Интеллектуалон хъазт уырыссаг ӕвзагыл «Диалогты» дӕр нӕ сывӕллӕттӕ бацахстой фыццаг бынат. Гимназ «Альбионы» ахуыргӕнинаг Цоциты Батрадз та фӕуӕлахиз шахмӕттӕй ерысты. Уый ма райста приз, ерысты иууыл рӕсугъддӕр шахмӕттӕй парти кӕй ахъазыд, уый тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президенты ӕххуысӕй иуварс ӕрцыдис ноджы дыууӕ бинонты проблемӕ. Августы хӕсты цауты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон дарддӕр дӕр цалцӕг цӕуынц. Ныр бинонты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Цъунары хъӕуы Мамиты бинонтӕ 2010-ӕм азы хӕсты размӕ сарӕзтой ног хӕдзар, фӕлӕ сын уырдӕм балидзын нӕ бантыст. Уӕдмӕ райдыдтой хӕстон архӕйдтытӕ, уырдӕм ӕввахс ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ хӕдзар бахъыгдард. Бинонтӕ сӕхи тыхтӕй сӕ бон нӕ бацис уый сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цадӕггай агъуыст райдыдта хӕлын. Бинонтӕ сӕ тыхст уавӕры тыххӕй хъаст кодтой уӕды хицауадмӕ, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕ уыд. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Бибылты Анатолимӕ бахатыны фӕстӕ ацы фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Хӕсты рӕстӕджы йӕ крыша тынг ныцъцъӕли. Мӕ сӕ заявлени бахастон президентмӕ 2 азы размӕ. Мӕ мын уый радӕтта Единая Осетия. Мӕ уырдӕм дӕр бахастон заявлени. Очереди мӕ сӕвӕрдтой, короче. Мӕ мын сте загътой, Сиукъаевмӕ, дам, Шӕвджӕмӕ базонджа бӕрӕг. Сиукъаевмӕ бастам, ӕм загъта, апрельмӕ, дам, дӕ идмӕ очереди апрельмӕ. Мӕ, дам, апрелӕй маймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, виппайдтам сразу нӕ вӕййы. Мӕ загъта, хорз у, мӕ нӕ федтам, ирмӕ кӕм лӕууыдтӕн, уымӕй дӕр фӕлӕуджа. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын президентӕн дӕр, Единая Осетия хистӕртӕн дӕр, кусджытӕн, ромынӕй сарӕзтой, ӕгъгъӕл нӕ уыдтӕн. Ахӕм цардуагон фарст уыд Бесаты Аннӕйӕн дӕр. Уый Сатихъары скъолайы ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста 5 азы. Аннӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй уый бахатыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Ӕмӕ кӕд фыццаг дызӕрдыг кодта, уӕддӕр йӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Къамис хӕдзар банымадтой аварионыл ӕмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой йӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Июля первые, 90 лет мел ӕххӕст кӕны. Мӕ йын бахатыд мӕ, загъта, зӕгъгӕ, 90 лет там хаст кӕны мӕ дам фӕнды йӕ хӕдзар, дам, цӕмӕй йын дарддӕр цӕуа. Мӕсты баныфсӕвӕрдта, зӕгъгӕ, 90 лет мӕ, дам, йӕ хӕдзар уыдзӕни цӕттӕ. Ме цӕрӕнбон бирӕ вӕд хатт сӕххӕст кодта. Райгонд дӕн президентӕй дӕр, мӕ Сиукъаевӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ батыхстӕн, афтӕмӕй мӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ мын мӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзтой. Нӕ республикӕйы дарддӕр цалцӕг ӕмӕ ивд цӕуынц сӕ агъуыстытӕ, хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх ӕмӕ бахъыгдард сты, уыдонӕн. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хъазт фӕцис 2-1 хыгъдӕй. Хуссар Ирыстоны командӕйӕн уыд хорз ӕнтыст Степанакерты уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионаты футболӕй ӕмӕ ссис уӕлахиздзау. Нӕ футболистты нӕмттӕ хаст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы, стӕй дунейы спортивон историмӕ. Хъазты ӕвдыст цыд кафе Винченцойы, кӕдӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай спортуарзджытӕ. Хъазтмӕ каст президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ма ӕрбацыдысты республикӕйы цытджын уазджытӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм цӕстдарджыты статусы. Хъазты рӕстӕджы кӕд пурти фылдӕр уыд хурныгуылӕйнаг Сомихстоны футболисттӕм, уӕддӕр пурти бакӕнынӕн тӕссаг уавӕртӕ фылдӕр сывзӕрын кодтой нӕ футболисттӕ. 5-ӕм минутыл хыгъд байгом кӕнынӕн тынг хорз уавӕр уыд Бӕззаты Ибрагимӕн, фӕлӕ йын нӕ рауад сӕрӕй пурти хорз ныццӕвын. Ибрагим фӕстӕдӕр йӕхи сраст кодта, уый хорз сыххӕст кодта иварон цӕф ӕмӕ пурти смидӕг кодта хурныгуылӕны Сомихстоны кулдуары хызы. Афтӕмӕй хыгъд ссис 1-0 нӕ командӕйы пайдайӕн. Хъазты сӕйраг рӕстӕджы хыгъд нӕ фӕивта. Тӕрхонгӕнӕг хъазтмӕ бафтыдта 5 уӕлӕмхас минуты. Уыдон дӕр фесты, фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг хъазт нӕ лӕууын кодта. Уыцы рӕстӕджы ӕнӕнхъӕлӕджы хурныгуылӕйнаг Сомихстоны командӕйы размӕ бырсӕгмӕ бахаудта пурти. Уый балыгъд нӕ командӕйы иварон фӕзуатмӕ, цыранӕй хуссарирыстойнаг футболист сфӕлдӕхта, тӕрхонгӕнӕг ӕвиппайды снысан кодта 11-метрон цӕф. Хурныгуылӕйнаг Сомихстоны хъазджытӕн сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыд, фӕлӕ нӕ кулдуаргӕс Бураты Махарбег сӕ цин ӕнӕхъуаджы фӕкодта. Уый систа пенальти ӕмӕ нӕ командӕйӕн ӕрхаста уӕлахиз. Ацы хабарыл стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны. Тут не комментарии, тут одни эмоции. Смотри. Мы победили, мы чемпионы Европы. Я поздравляю всю Южную Осетию. И огромную хочу благодарность сказать команде, тренерскому штабу. Огромное спасибо хочу сказать лично вратарю, который снял пенальти. Южная Осетия действительно один из самых лучших команд в этом чемпионате. Он заслуженно стал чемпионом Европы. Чем и поздравляю. В первую очередь президента, а потом народу. Ваш президент приехал к нам, и этот первый день они тоже выиграли Западную Армению за счетом 2-1. Поздравляю, господин. Спасибо большое. Нӕ лӕппутӕ чемпионтӕ сты. Вот самое главное, что и Хуссар Ирыстон футболон команда чемпионы мира. Молодцы. Нас переполняют чувства. Южная Осетия чемпион. Южная Осетия чемпион. Всегда, везде. Нӕ командӕ чемпионаты размӕ фаворитыл нымад нӕ цыд, фӕлӕ ӕнӕхъӕн турниры дӕргъы йӕхи равдыста хорз фарсӕрдыгӕй ӕмӕ футболисттӕ сӕ нӕмттӕ бахастой нӕ республикӕ, стӕй дунейы спортивон историмӕ. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 4 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.